Ithumwui marakhali ngalāng kazārnai kha, video yangki kaji atam hila, maphā kaji atamla kachungkha lei. Kala chithā atamli ithumna thāda akhon eina nganālaga, laa, or maningakha khararchan thā hi nganāmānlaga, ot sākapai kaji hila, katong kachā akha lang sāpamma. So, ajava ina nathumli khararchan eina pheiseingaiya, kala khararchan hila interesting sālāk kahai khararchan akha khuirāda lei kho. Chieina khararchan pa hi ara mathang mathang haophok haosa. Ko, Tingwang chila khanu kudi. Oh, khararchan chi hithāya, iramnao akhawui eina ina vānganākhuina, kala ara hi rarhaira. Ashi yaronao sāda leilaga ashi mi kathumli sā vārimei thānga. Chieina sā kharim chiva tangkhamangli ngayārhaira jiakha sā chi thingthei phāshailaga, athum zat phazālaga, khaung, ungki kaji apamli kharimna. So, chithāda athum chi phālaga, chālāk kahai spot akha pamkhuihaira, athum chi ngateiteida, chithāda angle chi, chithāda athum hi ngateiteida pamngarok kahaina. Kha ara chili pamda khalei chili makathar jaole, makathar zatkahai hi ara mi akhapaina sense sāhaira. Chieina ara khararchan hāngda khalei paina ana kahāng athishurda, ali chili shaikhuthaida mapampaithui, ali sāmachithaowa da hānga. Chieina ara apam hi machānāthura, ishi hi honglala honghaosa. Kha aruiva honglala mayarnao changkida shim ungkahai chang chi maringphāmana. Teokha tāmeida vālaga vāpamsa da ara vākahaina. Apam chi tāmeida khavā hi athumna mayar ngalā kongda khalei. Da chili aruiwui chao kathāna shailāk kahai athei akha lei chili, Tingwang chili, athum ying chi ngateiteida ara nana hili pamlu, ina hili pamki da, chithāda khailaga pamkahaina chi. Da chi pamkahai atam chitharan, ara tangmang phokhaira, tangmang haira chieina ara athum hi ngarairailaga sā hi ungrāda lei kaji hi timing athum theisera. Chieina ara ngaraida khaleili akhon hi, ara ana hāngda akhon hi shāhaira. Chieina ara awui aming hi ina arui hi teokha yarui mangāli maphongshokngaināthura. Ya, chivangna pheomilu, aming pai mahānga. Kha ana hāngda akhon chi ara chiu, chiu, chiu da shāhaowa chi akhon pai. Chithāda shālaga ara shangrāda khalei chi theihaoda ana, oh, sā hi ara ungrāda lei. Apam hi chāhaira, ina rimda khalei apam hi spot hi chālāk eina kapangkhuihaira da ana phaningsai. Kala ana naomei chithāda khuikālaga a hi rimda lei, rimkahaina. Rim chiva awui thāda khanganā chili, ana kashaiga thāda amik eina khayangliva mashenglarthuda khanganā atam chili, kaji akhonna shāi chi. Da hi thāda nganālaga ana chithāda akhon shāchin da hi khi kachithā sālākkhala, akhon hi imi shālākranga sāya da ana phaning. Kha ara chipa chi akhon pa chi nganai khangai nganaimana. Kala nganaimanlaga ara tangkhamang chili ara rārāda khalei chi theihaowa chi. Chieina ara akhon chili thāda pangmeida thāda chiu chiu, chiu chiu, chiu chiu da ara akhon chi thāda pangkhangai pangda rārāsai chi. Chieina ara khayang atam chitharanva awui nganai thāda, nganaichao majiranga, kha ara ana theivākahai awui vision athishurdava, oh, iva sā maningthura. Iya milāka da ana theikhuina. So ara mi pa hiwui shape pa chi theihaoda ara ana naomei khangkaila leikasā chi hiva makaplemara da ana khuitāhaowa. Laga ara mi pa chinava chili ngakhum shamlaga, ngakhum zanghailaga chili da preinaowui akhon eina chappi chi. Da chi chithāda chapda khalei chi shālaga a hi kathāda hikathālila kachithā mina rālaga seihā rāsā jikda se apam hiva. Thāda seihā sākazat mida leira hiva. Kha kachithā milākla da a hi ningsanglāk eina ana yangmi dang. Laga ara khaleilaga a hi ngarai mamān chiva, mi pa hinala nganai khangai nganaida nu awuili rai, preinao pa hi. Laga rālaga ara nganaira chi, ana kathei hi khipākhala jiakhava, ara mawon sātheira maleithura, Mary hoi chi, achon Mary da. Ara ana kaji ana rātheihaina chi. Laga ara ali awui azak eina rāchitheikahai hi, kachangkhat mi pa chi maningna, hi chipina. Chithāhaoda ara awui thāda ningli thāda chipilāka mi khala chi matheila da ngachee rangrang thāda mi kachipi khala matheila kapam atam chili ara chi shanao pa china hithāda rālaga awui thingong kho kachili rāpamlaga, thāda rākhangasam thāda rālaga, hithāda rāshai chi. Chieina ara thingongli shai chi atam chitharan ara thingong chi, thāda thingong chi kakao chi thāda, yup da zangi chi thingongla. Da chi thāda ana pamda khalei chi ala, hithāda pamkasā chi, yup da zanghaida ara kasuilaga ala, naomei chi pat singkhui chi, tātung nganai chili. Laga ara ana yangda kha, chili pamda khalei shanao pa chi ara hithāda shaikhuilaga ali hithāda yangkārasai chi. So ana thingwong atungli pamda khaleina, ara chipi pa china yangkāda khaleina ali. Yangkāda khalei chili ara ithum pana va chipi jaora le thāda, makathei thāda makaphāna sākhamchi sāhaoda yang. Thāda chi, awui azak eina rai chithāda rākachitheina, ana yangkālaga hithāda yangkā atamlila, yangkā chi amik chi thāda hakkhamei hakda thāda shokthuihaowa ji. Thāda chi ara amik chi hakkhamei hakda shokthuihaida ara hi kasui railaga, naomeila singkhuilaga ara naomei chila masing thāda makapkhui phāla. Hithāda leilaga thingwong china yup yupda nganukhaoda, a hithāda kasuinaida khikha masāhaotheila pamda khalei atam tharan, mi pa chi ara hithāda yakkāra lei ji. Laga yakakā chi ara pāngningkor chi kasāng eina thāda, ana hāngda pāngningkor chila yangkā thāda kasāng sāngda thāda kāda lei ji. Chithāda thāda ngai, thāda kāmmanlaga thāda, ali azak chi thāda amik tarilaga thāda yanghaowa ji. Chieina ara a hi kasuilaga thāda a hi khikha masāhaotheila thāda pamlaga thāda mayarnao akha sāzanghaoda ala, chili khikha ringkhangala maleimana, anala thāda khilākhala thāda ala khi phap matālākla pamda khalei chili, awui pheili kayon sākhuilaga, aphei chi eina ngakhunkhuilaga ara ali ngakhun tāhaowa. Chieina ina khangahān ali thāda nali ngakhunkhuilākla chili, nali sāzilākla makaphānala da hāng chieina ngakhunkhuilāka da hānga. So thāda thingwong china ali tātungsak jiakha maningakha chipi pa china thāda ngakhunkhuilaga tātungsaklākla jipa chiva matheithura kha ana hāngda chili aphei eina ngakhun, apāng eina ngakhunkhuilaga awui phei chili chithāda khang ngakhun tāhaowa ji. Chieina ara hi tungda tātunglei tāshir chi thāda huntang chi ningshimānna da hānga. Laga ara ala tātunghaoda ala chi akhon chi shoklaga, chithāda akhon chi shokhaina. Chithāda akhon chi ringkhangava akhon shāhaoda awui ngasoda pa khani chinava akhon hi ngateira kathā kahai sākazatda leikahaila da ani khani yongshang rāsai da hānga. Ya ara ngasoda pa khanina shanglaga ali kathā kahai lei, kathā kahai lei da shanglaga, khikha shang khangathing atam chitharan ava pat sāda awui thāda ningva unghaoda ana ani khanili hānga ji, ut ili thingwong eina tātunga da hānga. Chieina, tu kathāda thingwong eina tātung papa jikhala sārimlaga nala ngashalāk eina pamrutla da ani khanina, thāda kateokha ngasotnao akha sālaga ngasharmei khavai thāda sanghāng chinna ji. Chieina ana ani khanili, ili chithāda makaphāna rāngakhunna ji hānghaiakha anila tanhaora, tharinghaora jihaoda ana mahāngthuwa. Thāda chithāda khanglaga kasai kasā unghaosa da thākha da ashi kathum chi chiwui eina ungthuihaowa. Thāda chi incident chi chili shoklaga ara ana hāngda shongfalila da kazatlila da hapkakhano chiva lei da hānga. Kha thālala ani khanili mahāngla shimli ungshung kahaina. Laga ara khararchan hi kathākhala jiakhava chili matangla awui thāda kazat pa hi thāda ali kazā ngasak kahai, ning kharak chi leikahai, ana thāda pilala mingmilala ali thāda hapkakhano sheikho chi atang thāda ali rākachithei da chi, china thāda ali ithumwui phasā khangachā normal chi mungtā kharar jaora lei, chi mungtārarla, a hi phasā hi ngazan khangai ngazan thuihaowa. Chieina ara awui phasā hi ngazan ngai ngazan thuihaoda kathā kahaikhala chāngda atam chiliva athum doctor la leikasāla maning, hāngkapaila maning, khanongmingli da yang thālala awui akshan kathei kazālaga khungkor haila da khangsheina mapampaithuwa. Chieina ara a hi awui kakazā china marnaoda a hi kachāng kathum chuka chithāda kazā kharāna bed li thāda ngasheilaga khanglaga kapam chi. Thāda chi chili ana kahāng athishurda ali, kathi ramwui shim chili shim vāsem kahai hi ali theingasaka da hānga. A hi kathi ramli vāpamhaira ji, chi atam chiliva. Khanglei jiakha a okathuiwui asā angunna thāda kazālaga makhangkharar chitharan, atam chitharan ningva maleiluila thāda awui manglā pa chinava, thāda kathi ram chili vāpamthui kahaina. Awui kahāng khararchan athishurda. Chieina ara ana kathi ram chili kapam atam chi ina kathālākhala na kathi ramli pamda khalei chi namang eina pamla da ina ngahāna. Chieina, o, ila iwui shim semkālaga imang pama. Kathālala chili pamda khalei mi kachungkha pama. Mi pamda khaleibing chi luila vāsanga, mayangpai lui thāla vāsanga da hānghāng so thāda kachiao kharing kharak ching teiteida chithāda vālaga pam chāna. Kala thāda chingri eina pammi chi kapam pava. Laga chiwui ngavei khamong chiva lungkui eina hithāda shungkhami chi. Mi zanghaiakha thāda shungkham shoda thāda sāi. Kala chiwui eina kong leiya da hānga. Laga ana kathei chi thāda ithumwui kanta shaokhavai chila pitrai eina kahung, pitrai kahung eina thāda sāi chi. Thāda chi, chithāda awui theikhavā chi ana vision chi, ili chithāda hāngsai. Laga ara chithāda pamda leilaga thangkha hi avavana, ashi avana ali rālaga awui aming eina rāhoi. Chieina inao da rāho chieina a hi yangshok chiva ava chi ngavei chili nganingsai chi. Chieina ara ana, yo, ava, kathāda na hili rā jikhala? Hiliva marāphapapaimana da hānga chi. Chieina, hai, ila ngahānkhuilaga kharāna da hānghaowa. Da chieina ara, yo, ava chithāla kha ili marāzang pāpāpai makho da hānglaga, avana, ai, ina nali chān akhamang hāngsa da kharāna da hānga ji. Chieina, na shoklu, na shoklu da hāng chieina ana, ava i mashokluipaimana, iva hili pamkahaina da hānga ji. Chieina shim chila pakrani da shunshalaga leida khalei shim chi, ara chiwui chieina ana khamong chili vānganinga ji. Chi, chithāda vākhanganing atam chitharan, avavana lāk sāda ngakhunshok haowa da hānga. Da chi avavana ngakhunshok hailaga avava chi zangthuihaowa. Chithāda ara ana avavali zangthuikahai chivang ara ana chili ningai thāda mālaga, i mazangluipaimara kajiwui thāda ningai khamā akha leilaga ana chili yang eina chappai da hānga. Da chi chapda khalei chi ara, awui thāda theikhavā chi ana kathei chiva, ana phaningkhaung chiva, a hi kathi ramli pamda khaleina. Kha ara kachangkhat awui angunva chiva, mibingna mayonserlaga, khanongnala a hi, awui hi maungrarluiki ji thālei, awui phasā hi angun hi arava theira da pamkasā atamna ji. Kha ara ana chithāda kachap chi kachangkhatlila yang eina chappai da mibingna hānga ji. Da chithāhaoda khanongna, oh, a hi ara phāthuihaora, awui kazāt hi phāthuihaora da hānglaga chieina ara kachangchangda awui kazāt chi ara ning unglaga ana chithāda mathang mathang ngahālaga kazāt chi ngahākhuikahaina. Laga ara chiwui kazāt chi phāsanghaira kaji atam chitharan awui zimiksho date hi ana kahāng athishurda May 23, May 23 li awui kazāt hi ning unglaga phāsang maman kaji zimiksho china da hānga. Kha ara kulakshipānava, avava chinava, July 1, July 1, July 1st li ara avava hi okathui eina kānthuihaowa. Da hi kachangkhat a hi chithāda okathui eina kānthuikahaina avavana. Avavana thāda zatthuikahaiwui, kala ana ringungkahai chi mibingna yangrālaga mibingna khararchanli, avavana chikatmikahai lamo, ashiwui vang, anaowui vang leishilāk eina avana awui manglā chikatmikahaina, ngathākahaina kaji chi shānkakhui lei da hānga. Da chi ana kahāng athishurda, avavana ali hāngkahai akha leiya, chiva, inao, na unglaga, amei ani khanina, ameiva khanina, thingrong tuteklaga kongra chili tutekkahai lei kho, khaningkahai lei kho, chi nana ungsāmathālu, nana ungsālu da hānga ji. Da chi chiwui maram chi thukmeikharda leida khaleina. Chieina ala ringunghaowa, kala aja rāzangda ringda khaleina, awui khararchan hi nganākhui eina, ina nathum tongli thāda share kasāna. Da hi kaikha vang shitsangsālapai, kaikha mashitsangla zangsāra, kha khararchanpa chiva ila kachangkhat mipa chiwui eina nganākhuina, ala mahāngpapa sāmara da shitsanga. Ringphāra, kachikathāna aruila khararchan hi, hikathāwui khararchan nganāngai leiakha, ithumwuili thāda khararchan kachungkha lei, Tangkhulwui khararchan lei yang, laga thāda ithumwui sākhamchit runo, or maningakha ithumwui achālakhawui thāda folktale story kathā runo, chithāla tarākha leihaoda, hithāda khararchan sāngaroklaga pamngarumkapai la katonga akha leidalei. Nathumbingnala ningchāngda leiakha, likes la nammilu, kala subscribe la sāmilu, comment lila nathumna feedback la mimilu, chiwui athishurda ithum aruila mathang mathang video hi semvākhavai sāsa. Aja vang hili khangachang sāhaosa.